Isia rong along pulote kaboche kiching pen non pu an ningkan ko ansi doloma la pen pining aningkan HSLC HS la pen graduation bangko anma ki undun kachelakha amai ke padopon Aruni Phai Thongkebra Isia ni Narlongati Adarsho Village Development Committee mati VDC Karbi Students Association la pen KSYC atum chilang pet pen patrobi ponsi Ingdeng Thongkebra pli Narlongati Adarsho Foundation Day Celebration kam Education Awarness surhini rankora trok aparman sai deng ponlo bangso asai ada por phai ke pen Narlongati Adarsho kikin kirang tekang ching kalitang langtuk terang kalitang hem chandraing hi lapen kalitang Ruby Singh Totuma Phan Chikimo Ponsi Uthot Radamai Pialong High School Living Certificate Lapen Higher Secondary School Lapen ke Graduations ki untang Natuma Phan Archopon Bangso Mayalong Kopai ke Mepen Katitong Dun Paru Isira Sirkep Hawraghat MLA Lun Singh Teron Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron Dengang Lem Secretary Long Singh Tok Dipen Anparta Manpeng ke do tum chitong dun si Mayalong RDP dun lapen Radamai Pialong Maya ka chapain phupon bohron ki alui ke pachini pon birenteron lapen object of the meeting alam theke jai pon Baburam Singh na hinpensi thampon lo aduntu Narlongati Adarsho VDC KSA lapen KSYC atum chilang petten memorandum alositami MLA Lun Singh Teron aphan panong ponsi pajerdun lapen MLA Lun Singh Teron Radamai Pialong HSLC HS lapen graduation ki un atuma phan archopon pen Narlongati Adarsho aphan sitame development asai nangklovik pupusi lamchak piponsi jumesen alam the than dekang sidang so mai insam jin pen ki chumpon hawai ke hapen har sing long pi Karbin long bai